Ажурналист Бенџьамин Кемпер Еиду Америкатәи Аштатқәа рҟны диит. Уаҟагьы акыраамҭа дынхон, аха анаҩс иӡбеит Испаниаҟа нхара диасырц. Мадрид ажурналист қәыԥш изанааҭ хада адагьы ашкол аҿы англыз бызшәа рҵаҩыс аусура далагеит. Иара ихьыԥшым журналистны ихы иԥхьаӡоит, иҩымҭақәа ркьыԥхьуеит еиуеиԥшым ажурналқәа рҿы. Бенџьамин Аԥсныҟа даанӡа ҳҳәынҭқарра иазкны акыр даԥхьеит, уи иажәақәа рыла, Аԥсны иибаз даршанхеит. Арахь Аԥсны санаҭаауаз, сара еиуеиԥшым ақәкажьрақәа сырзыԥшын, избан акәзар, иану, иаҳҳәап, еиуеиԥшым аҭыжьымҭақәа ҳрыԥхьозар, Аԥсны азыҳәан иану, уи арацәа илахҿыхым. Аха арахь санааи, Аԥсны санаҭаа, сара сыблала избеит ара даараӡа аҭагылазаашьа шыбзиоу, раԥхьаӡа инаргыланы ауаа рыӡбахә ҳҳәозар, ауаа урҭ лахҿыхуп. Бенџьамин Аԥсны даҭааит Аԥсны ахәҳахәҭра аглыхратә палата ааԥхьарала. Уи ахахьы иагеит ажурналист ицара-иаара иадҳәалоу азҵаарақәа зегьы. Ҩымш ирылагӡаны Бенџьамин Кемпер дырҭааит Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа, аӡиа Риҵа, Афон Ҿыц, Гагра. Бенџьамин Аԥсныҟа иаара иаман аҭҵааратә ҵакы. Хықәкыс исымаз сара Аԥсны аҳәынҭқарра санаҭаауаз, ари афатә лыцқәа ракәын, иара убасгьы ҳаԥсабара, уи даараӡа иԥшӡоу ԥсабароуп, сара избон иара еиуеиԥшым аҭыжьымҭақәа рҿы, исҭахын сылала избарц ишыҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра ишышьақәгылоу. Бенџьамин Кемпер иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аԥсны ахәҳахәҭра аглыхратә палата, Аԥсны аҭаара азыҳәан алшара ахьирҭаз азы. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш иҟоу ажурналистцәа рааԥхьара апрограммақәа Аԥсны аӡбахә аҳәаанырцә аларҵәара аус аҿы Аԥсны иазку аинформациа иаша адунеи ахьынӡанаӡааӡо ауаа рызнагаразы аҵак ду шрымоу. Наала Каҩԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.